An·ching sakantian mo video-ko nimangmang ong·aigija an·ching ripengskana dakchakrike an·ching dal·drogiparang ong·na. Maina nang·ko angko dakchakrikosa an·chingara dal·na gita aro chuna gita man·a. Unigimin uarangni chu·sokangahaode an·chingba mikkangchi uarang baksa ge·sang ge·sang chu·sokpana man·gen hai an·ching sakantian support-ko. Nisoenggipa sakantikon ia video-ona rimchaksoa. Angni biming Dombe A·gitok Sangma ong·a. Na·simangni uia gita anga na·simangni wanchiba ong·a. Chinga da·o Grongtaigenma film-ni chetgipa bakko tariengaha. Chakchike sengsopachina mol·molata. Dakemingna anga ia video na·simangna mingsako uiatna gita am·enga. Ian angni gitalgipa channel ong·a. Anga iano angni personal video-rangko upload ka·gen. Iana na·simangni ka·sae dakchakaniko nangenga. Ka·sapae subscribe ka·e dakchakatpachina gita mol·molata. Iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. See you.